Bismillahirrahmanirrahim. Today I'll talk about a new topic. Dua for sneezing. Dua. First, what's sneezing? Hat. Do you know? That's sneezing. First, Amma, പൊടിയെല്ലാം ക്ലീൻ ആക്കുമ്പോ ഇല്ലേ തുമ്മലില്ലേ ഹാറ്റ് ഇതയിലില്ലേ അതിന് അല്ലാഹുവിനോട് നമ്മൾ ശുക്ർ ചെയ്യണം. അൽഹംദുലില്ലാഹ്. First time after sneezing say alhamdulillah. Here is alhamdulillah. After I will say Bihikumullahu wa isuhu barakum. Facts. Namam sneeze ചെയ്യുമ്പോ namam alhamdulillah പറയണം. കേൾക്കുന്നവരോ alhamdulillah. വീടെന്ത് പറയണ്ടേ? Bihikumullahu wa isuhu barakum. This is my friends. My name is Suhada. Friends, I will share the sneezing dua the video. Hat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Yahdikumullah. Aisahu balakum. Okay. Alhamdulillah. Inshallah. See you tomorrow. Bye bye.